Hala la neli chor hem kevang ave mane Runi lo jo, alang abang ke son lo, alang nangthan tekang abang ke je kam klem damji pulo, phone abang ta ke non abang ke switch off je, lasi konat tong kedo ni kedam ni alang hem kechevangji aphan nokho do sitame alang phone nangchekor ra hem chevangji aphan alang chebor-i asonte aso chinghon dok pu abang ke hem kechevangji aphan alang vangvek ni alang sitame jo. Aso inut do apot nang jongsi vang kaprek longledun sitame halaso apinso sitame non ne live chevang bom jo. Lapu sar atum ta do, lasi sar atum ta pu birta ta nangpathan dun nang. Lasi alang nahok le do sitame nang hem kechevangji aphan chebor-i non. Amen ke pulo nang hem? Amen ke Kare Rongpipi. Kon arta doji? Arta kon doji? Arta ke ningkan 23 bak kedo ko bang. Alam nangji. Nangli rong konat ke? Neli rong ke Nagaon. Komantu mena kave ke? 27 arni pen kave non ta mane hem ta chevangvedetlo je alam nangji. Phone ta switch off cheklo. Konat tong kedun kedam ni mane thekdunvedetlo je. Alam ke neta ane hem avedet, ane kam chongda si dokam mati. Alam ke neta ane hadak kam choklang ta ane chiklo jon ta avelang. Anke son son amat si ane ne bang chevang nangji je alam ke. Anke oso abang ke apai kachiri loklo. Anke hem apurial atum ta konatsi kedam nang. Pu alam lo anke nanghukrong lo kadokave ta. Lasi alang hem chevangji aphan nahok le do sitame hem chevangji aphan alang chebor-i non. Vang kaprek longledun sitame alang. Hala non kephone mi abang sitame hem nangchethondunji aphan alang kachebor-i non. Tame lake Sakremar lo, aso ta inut lo. Ne oso photo ta ne non nangpaklang po ho. Neli hem chorok photo. Osomar abang ko-an lo? Osomar inut na. Nangli men abang ke? Neli men ke Sanjoy Tokbi pulo. Alam abang ke, lapu neli hem asor amen ke Kare Rongpipi. Lasi nelitum lahelo jokong esa. Nanglitum kami theklongpo. Arni ke-ong pen lapuson nanglitum hem asor aphan kahonde mate bang bang kachingki lapuson. Kahonde mane chinim. Alam abang ke ason je nelitum ta mane PSA atum ta pane dalo. Lo abang ke ane alang abang nangpulo, nang ta kam ingdat dunnon to. Ane oso inut ta do apot. Tangka nangji apot nang ta kam ingdat dunnon pulo neta damji le, nang chiklo jon ta avelang. Anke ko lason neli non abang ta jo. Lasi alang nahok le do sitame, nahok le dam sitame alang hem chevangji aphan chebor-i asonte ne contact number ta nangpiji. Ne dak non phone along ne dobol do contact number neliphan ane Madu Karbi so along rat atum le theklong sitame la neli contact number along nanglitum neliphan la so arloso aphan theklong pen nangke nanglitum neliphan nang contact tha. La ke number ke 9242987005. Laso number along neli along aphan nang contact lo teng neliphan mane nanglong-ikpo.